cynnes iawn atan ni, mae'r gair cynnes yn briodol. Mae wedi bod yn dwydd gwych yn ddiweddar, felly croeso cynnes iawn i'r sesiwn yma. Dwi'n cadeirio sesiwn Garfield Lloyd Lewis ydw i, yn gyn gyfarwyddwr cyfathrebu S4C, yn gyn newyddiadurwr efo BBC Cymru, a dwi rwan yn ymgynghorydd y maes y cyfrynga a diwylliant ar iaith Gymraeg. Falch iawn heddiw allu croesawu 3 panelwr profiadol iawn. Lys Safel Roberts, Aelod Seneddol Plaid Cymru Dwyfor Meirionnydd ers 2015, yn arweinydd grŵp y blaid yn Hir Cyffredin ac yn llefarydd y blaid ar faterion cartre, sy'n addas iawn i'r sgwrs yma, ond yn gyfrifol ac yn llefarydd ar nifer o faterion eraill hefyd. Croeso hefyd i Simon Brooks, awdur, academydd, cyn olygydd y cylchgrawn barn, newyddiadurwr, sylwebydd, pigog a chraff, a dwi'n siŵr bod ni'n glywed mwy am hynny heddiw yma, a Gareth Cidio Ciws, croeso Gareth, golygydd Nation Cymru, Nation.Cymru, a chi'n hynny'n gweithio i gwmni Ceidiog PR, yn newyddiadurwr, a swyddog cysylltiadau cyhoeddus am flynyddoedd, dwi'n meddwl, efo'r cwmni hefyd. Felly, croeso i chi'ch 3 ac i bawb arall fydd yn ymuno ni hefyd. Gain gyntaf cyn i ni fynd ar drywydd y prif bwnc heddiw sef Prydeindod mewn cyd-destun Cymreig, ofyn i chi'ch 3 yn eich tro gyflwyno fallach diffiniad chi yn eich gweledigaeth chi o be ydy Prydeindod, a falle bydd hynny wedyn yn llwyfan i ni fynd i sawl trywydd gwahanol. Felly, so ni'n dechrau efo Lys, os gawn ni Lys gyntaf, mewn i at Simon yn ail, os ni di bigo fyny ar ddiwedd Lys ac at ti Gareth i gloi, a wedyn mi ddoi nôl wedyn i ofyn dipyn o gwestiynau. Oce, os na i gychwyn, mae'n rhaid berthnasol i'n hanes bersonol i, a sut fyswn ni'n ystyried Prydeindod, achos ges i ngeni a magu i deulu o dras gwbl Saesnig yn Llundain. Ac o safbwynt rwy'n yn Llundain, mae Prydeindod, felly wedi rwy'n gafodd i geni yn y 60au, a o'r un adeg wedi meddwl rhywbeth yn wahanol ac y mae o rwan a fyna yn rôl fel aelod seneddol Plaid Cymru. A nid just rôl ydy hwnna, mae'n argyhoeddiad yn perthyn i hwnna hefyd wrth gwrs. Dy ddim fath o rhywbeth o swyddogaeth sych. Felly o safbwynt rwan hyn, mi ydw i'n weld yn wleidyddol bod Prydeindod fel term ar hyn o bryd yn meddwl rhyw fath o seifr am Saesnigrwydd. A mae'r nodweddion ohoni hi ydy'r hyn fyswn ni'n ystyried fel gwerthoedd yn perthyn i rhyw ddelwedd penodol o Saesnigrwydd. Ti'n defnyddio Prydeindod fel label mwy dymunol yn ddiweddar, ond falle hyd yn oed bod hwnna'n newid ar hyn o bryd, bod rhyw fath o label i guddio nid jyst Saesnigrwydd o un o'r 4 cenhedlaeth sydd yn perthyn i'r Deyrnas Gyfun, rhywbeth sydd yn perthyn i fod yn perthyn i bawb, ond mewn gwirionedd fel Sa Gwynfor Evans wedi dweud, Saesnigrwydd ydy o pan ydych chi'n tynnu ymwgwd. Ond, so ni'n cymryd yng ngham yn ôl i fel rhywun o Llundain, ac o rhywun gafodd geni ei magu yn Llundain, un cenhedlaeth i a bobl o'n gwleidyddiaeth i yn Llundain, mi fyddwn ni wedi defnyddio'r term Prydeindod, mod i'n Prydeinig, gan bod ni'n anghyfforddus gyda'r term o fod yn Saesnig. Felly mae yna 2 wahanol safbwynt, a dwi'n gobeithio awn ni o dan groen hynny, achos pwy sy'n defnyddio'r term Prydeinig? Pan fydd bobl sy'n byw yng Nghymru ni ddefnyddio fo, a falle fod yn meddwl rhywbeth gwahanol i bobl sy'n defnyddio'r term yn Lloegr, ond na ddigon gyda i ddechrau. Wel, mae Prydeindod yn derm hyblyg iawn, a mae Liz yn hollol gywir. Mae ystyr Prydeindod yn benna, dydyn ni dros y 2 ganrif diwethaf yma, ydy cwr y Wladwriaeth Prydeinig, Lloegr, yn y bôn, yn ymestyn ei hegemoniau grym dros wledydd eraill, oddi mewn i'r Wladwriaeth Prydeinig, yr Alban, Cymru ac Iwerddon, ac o rheswm ymhellach wedyn yn yr Ymerodraeth Prydeinig. Felly mae'r dadansoddiad clasurol genedlaetholgar. Mae rhywun yn ei gael gan Gwynfor Evans a mae Liz newydd ei adrodd yma yn gywir. Okay? Does dim dwywaith ynglyn â hynny. Lle mae cymhlethdod yn dod i mewn felly o safbwynt Cymraeg, of course, ydy bod Prydeindod yn gallu golygu rhywbeth arall hefyd, oherwydd gwraidd y syniad o Prydeindod yn y diwylliant Cymraeg yn sgil y deddau uno, oedd awydd i ddefnyddio term heblaw am Sais a deud y gwir, yn hytrach felly na bod Cymru yn cael ei thynnu mewn i Loegr, a bod ni'n cyfeirio at Gymru fel rhan fath o Loegr, mi oedd y Cymru
yn chwilio am ryw derm arall, ac wrth gwrs, athyn nhw'n ôl wedyn at hen feith hanes Prydain a cydio yn y syniad yma o Brydain felly, i gyfleu hynny. A John D, enghraifft, engl Gymro, a Cymro Lunden sydd yn gyfrifol am fathu'r ymadrodd Prydeinig yn ystod oes Elizabeth, a mae haid i chi feddwl, wel, pam fod Cymro yn byw yn Llundain yn gwneud hyn? Wel, y ffreswm, o fi eisiau bod yn rhan o wladwriaeth, ond eisiau gosod gwahaniaeth rhwng fo a Saeson. Mae gwleidyddiaeth Cymru, dwi'n meddwl, yn troi amgylch y ddau ddiffiniad yma. A dyna sydd wrth raidd ein trafodaeth gwleidyddol yng Nghymru a deud y gwir ers y bedwaredd ganrif ar 15, achos mae dau diffiniad yn bosib. Dwi'n cytuno hefo Liz, yn y oesi ohoni, wy'n credu bod hi wedi crynhoi y safbwynt synwyr cyffredin mewn ffordd, ond mae yna heina eraill o ystyr dylsyn ni fod yn ymwybodol ohonyn nhw. Wel, dwi'n cytuno hefo Seimon a Liz i ddeud y gwir. Dwi'n meddwl ar y cyfan ddylai fo gael ei ystyried fel ehangiad o Saesnigrwydd, achos dyna y math o Prydeindod sydd wedi dominyddu. Dyna Prydeindod sydd yn dominyddu yn San Steffan, dyna Prydeindod Boris Johnson a Jacob Rees-Mogg. Dyna oedd y Prydeindod oedd tu ôl i Jacob Rees-Mogg yn hir cyffredin, yn deud wrth Liz bod y Gymraeg yn iaith estron, yn iaith dramor, ond mae yna diffiniad arall wrth gwrs, fel mae Simon di sôn am, sydd yn cydnabod be mae Cymru wedi ei gyfrannu, sydd yn cydnabod yr iaith Gymraeg, a yn fy marn i, allu ddim really wir ddeall Prydeindod yn iawn heb ddeall cyfraniad Cymru a sut mae hynny yn raidd yr hunaniaeth yna. Diolch yn fawr iawn. Diolch i'ch tri am, da chi wedi codi nifer o bwyntiau fanna do fel o'n i'n gobeithio a miwn i ar ei hola nhw. Fesul un, gael ddod yn ôl falle at be mae Liz wedi godi at reit ar y dechrau'n fanna. Da chi'n teimlo felly bod y Prydeindod yma wedi cael ei fabwysiadu neu wthio gan Loegr, dwi'n meddwl bod chi wedi cyfeirio at hynny. Ac ers pa bryd mae hynny wedi digwydd, oedd ddiddorol clywed rhain, un yna chi'n sôn bod hwn yn dod yn ôl falle ganrifoedd neu flynyddoedd. Pryd mae hyn wedi dechrau o ddifri, da chi'n meddwl bod Loegr wedi cymryd, wedi gafal yn y term yna, os liciwch chi? Yn amlwg, os ydych chi'n edrych yn efo'n hanesyddol, mae deddfa un o, a mae gennych chi Gymru, Cymru Cymraeg, Cymru di-Gymraeg, Cymerwn ni, os oedd yna ffasiwn peth ar y pryd, yn gweithio yn Llundain ac yn rhan o hynny. Mae hwnna'n hanesyddol wir. Ond mi fyddwn ni'n dweud mae'r nodwedd o'r hyn dyn ni'n ystyried yn Prydeindod rwan hyn, os ni'n sôn am reality gwleidyddol rwan hyn. Mae'n deillio i ddyddiau John Ball, o'r fath y cartoon sa chi'n gweld yn Punch, y ffordd oeddwn ni'n delweddu John Ball fel y cymeriad mawr, phlegmatic, cry, a wedyn y cenhedloedd Celtaidd bach yn rhyw fripperies bach, gor-emosiynol, aeth y hoff ohonyn nhw, aeth y doniol, weithiau'n fenywaidd iawn, ond yn wahanol iawn i'r norm, a'r norm oes Saesnigrwydd, a wedyn y Prydeindod wedi cael adeiladu o gwmpas hynny. A dyna di'r traddodiad gwleidyddol, dwi'n meddwl, sydd dal efo ni, gyda'r ers hynny y cyfraniad o'r ail rhyfel byd, a y delweddau nostalgic yna. So chi'n mynd nôl John Ball, Kipling, yr ail rhyfel byd, Churchill yn omnipresent trwy hyn y gyd, wrth gwrs. Ac ydy wedi caledu yn fwy diweddar, Seimon? Os da ni'n teimlo dros y chydig falle 4-5 mlynedd diwethaf bod beth wedi newid? Wel, o bosib, ond mae hynny'n risg i Brydain, os ydy rhywun yn credu yn Brydain. Oherwydd gall y pethau pan da chi'n rhoi syniad sydd yn y bon i fod yn eitha hyblyg, yn ôl y myth beth bynnag. Dwi'n gwybod bod cenedlaetholwyr yn credu bod hi wedi bod yn hyblyg, ond y myth tu ôl i Prydeindod, of course, ydy bod hi'n syniad hyblyg sydd yn cynnwys pobloedd eraill heb law y Saeson. Pan da chi'n rhoi hynny o dan bwysau, mae'n beryg, of course, bod chi'n cael adwaith, ynddo.
a wedyn da ni di gweld hynny. Ond i fod yn ôl at y syniad craidd yma o Prydeiindod, mi oedd y hen Gymru, of course, bob tro yn meddwl amdano nhw hunain fel Prydeinwyr, oherwydd oedden nhw'n teimlo bod Ynys Prydain wedi cael ei ddwyn oddi arnyn nhw, oedden nhw eisiau ail-feddiannu'r ynys mewn gwirionedd. A mi gafodd y chwedl yna ei defnyddio yn byr ddyheig mewn diwylliant Cymreig mwyn ceisio darbwyllo Cymru bod ei dyfodol nhw yn yr endid newydd yma o'r enw Prydain. Mae Lloyd George wedyn yn brif weinidog. Wel, welwch chi Cymru yn adfeddiannu'r ynys. Mae'n yn ôl o orsaf Prydain ac yn y blaen. Mae cenedlaetholwyr o oes hon wedi cwffio'n erbyn hynny. Dyw e ddim yn cyd-ddigwyddiad, mae y gyfrol fawr yn y ffroniaeth Gymraeg yr 20fed ganrif. J.R. Jones, 1966, Prydeindod. Dyna yw teitl y gyfrol honno. A beth mae'n ceisio gwneud hynny? Mae'n ceisio ffracso y hen syniad yma o Prydeindod Cymraeg ac deud mae myth ydy hyn. Beth mae Boris Johnson yn wneud, of course, ydy gweld hyn hefo ymchwil mewn cefnogaeth i Yes Cymru. Ydy mae Boris Johnson wedi dangos neu wedi wneud iddo fo ymddangos fel pe bai dohongliad J.R. Jones yn gywir. A os da chi'n neud hynny, os da chi'n deud wrth Gymro, mae dewis ydy rhwng bod yn Gymro neu'n Sais. Mae hynny'n ddewis gwahanol i fod yn Gymro neu'n Brydeiniwr. A dyna di'r gêm peryglus mae Mr Johnson yn ei chwarae a hyn o bryd. A Gareth, yn newyddiadurwr rwan, yr het newyddiadurwr am eich pen, i barod am ar cyfryngau yn gwthio'r symiad ma'n mlaen yn sylwch. Chydda i wastad yn gwrando'r gyflwynwyr newyddion yr cyfryngau Saesnig yn benodol yn edrych yn drysu rhwng y terma England, UK, Britain. I barod am y newyddiadurwyr yn gyfrifol falle am beidio wneud beth aneglur. Wel, yn sicr, mae'n lot o hynny yn digwydd. Mae'r pandemig wedi gwella pethau yn y modd yna, ond mae'n dal lot ohono fo'n mynd ymlaen. Nes i weld cwpl o esiamplau diwrnod o blaen. Newydd weld esiampl ar Sky News lle maen nhw wedi cymysgu map o Gymru a Gogledd Iwerddon. A felly mae'n amlwg bod Cymru yn ymylol. A felly mae bodolaeth Nation.Cymru really, yn ymateb i hynny, achos da ni ddim yn gweld ein hunain yn cael ein adlewyrchu yn y cyfryngau yma. Felly y teimlad ydy bod ni angen creu cyfryngau'n hun mwyn siarad am pwy ydyn ni, be di'r gair dwi'n edrych am, ymddeheiriadau, dwi ddim cweit mor fluent yn dda am siarad gyhoeddus a fy nghyd banelwyr. Popeth yn iawn, siwr. O'n i'n gweld Liz yn gwenu ac yn nodio fanna pan o'n i'n cyfeirio at y newyddiaduraeth Saesnig os lwcwch chi ffordd maen nhw'n edrych ar y Gymru. Da chi'n aml iawn yn siarad yn hir cyffredin, Liz, sut mae pethau'n fannu, sut ydych chi'n gweld pethau'n fanna a'r cysylltiad efo'r cyfryngau hefyd? Diddorol iawn be oedd Simon yn dweud am Boris Johnson a Prydeiindod. Dwi ddim yn meddwl bod gan Boris Johnson fawr o ymwybyddiaeth o J.R. Jones na trio Ddinas Prydain chwaith. Mae o'n chwarae i gynulleidfa Saesnig sydd wedi gael o'r lle mae o, a sy'n digwydd mynd i lawr yn well gydag elfen o gynulleidfa yng Nghymru. Mae gwaith oedd Elsa Henderson a Richard Wyn Jones wedi gwneud ar Saesnigrwydd. Maen nhw'n sôn am y hunaniaeth ddeiol yma. Dych chi'n gweld eich hunan yn Brydeiniwr ac yn Gymro neu'n Albanes ac yn be bynnag. A mae'n hynod ddiddorol. Mae'r ganran sy'n cyhoeddi hunan yn Brydeinwyr yn unig. 30% ohonyn nhw yng Nghymru. Fel llawr uwch na hyd yn oed yn Lloegr, 18% yn Lloegr. Felly mae yna rhywbeth diddorol iawn yn digwydd yn fanna. Ond i ddod yn ôl, os gael cyffwrdd ar hyn oedd Gareth yn ei ddeud, dwi'n meddwl mae'r ffaith bod gen i newyddiaduraeth yma yn digwydd yn Saesneg yn hynod bwysig ac yn wych. Achos un peth jyst diddorol i dracio, mae gen i gefndir mewn newyddiaduraeth newyddion lleol, di tracio'r penderfyniadau golygyddol sy'n cael ei gwneud am y newyddion yn Gymraeg, a pa mor wahanol ydyn nhw, heblaw am ddynodiad llawr lle does gen nhw neb yn gwneud y newyddion, ac yma nhw yn Saesneg.
dyn ni'n cael gwahanol newyddion i'r gwahanol cenedlaethoedd. A dwi'n meddwl mae hwnna, gyda'r ffordd dagrau pethau mae'r BBX yn mynd, dyn ni'n gweld gwleidyddiaeth y llywodraeth gyda'r bobl maen nhw wedi penodi mewn rai o'r swyddi allweddol yn cael ei adlewyrchu efo'r hanesion amdano ni yn hunain sy'n cael ei bwydo ni yn Saesneg, sydd of course mwy nag 80% o bobl Cymru yn derbyn i cyfryngau trwy Saesneg. Seimon, da ni gyd yn ymwybodol hyn ers blynyddoedd lawer dydan bod bobl yng Nghymru yn darllen am Gymru falle yn y Mirror a'r Sun yn hytrach na bod gynnon ni, a dwi'n eisiau mynd lawr trywydd na pam bod gynnon ni ddim papur newydd dyddiol. Ond mae o'n reit bwysig y ddelwedd ma'n dydi? Wel, mae of course, wedi ein rhyddhau ni oddi wrth rhwng papur y Llundain. Mae wedi gwneud 2 beth i mudiad cenedlaethol. Ar y naill llaw, mae wedi creu cyfle i lunio llawer iawn o drafodaeth, sy'n beth da, a hefyd propaganda, os gai ddefnyddio gair hyll. Fel yna, mae hefyd, of course, wedi arwain yn lawer iawn o threio, oherwydd mae pob cenedlaetholwr, of course, yn gallu defnyddio botwm Twitter neu Facebook beth bynnag i gyfleu negas. Ond dwi'n credu falle dylswn ni rhoi, mewn cyd-destun hanesyddol, ni rhoi y threio o neilltu. Okay? Y peth mawr fan hyn, dwi'n meddwl, o safbwynt hanesyddol ydy bod y wedi galluogi i wefannau newyddion fel nation dros Cymru i fod i fodolaeth. Bydde hynny ddim wedi bod yn bosib 20 mlynedd yn ôl, mae'n bosib rwan. Mae nifer y hits ar y safle yna, bydd rhaid i Gareth gadarnhau, wy'n credu bod chi'n reit agos, wel, da chi'n sicr yn eich cannoedd y filoedd, yn agos iawn at y miliwn dwi'n credu mewn ambell gyfnod. Mae hynny'n mass media. Okay? Mae hynny'n mass media. A mae mass media yn gallu newid sy'n mae pobl yn meddwl. Dwi'n siŵr da ni wedi colli Gareth. Dwi'n meddwl bod ni jyst am chydig bod ni wedi colli Gareth law yn ôl, dwi'n siŵr i godi'r pwynt yna i fydd Seimon. Cwrs, o ran, just toucho ar hynny hefyd, mae'r ffordd, eto, reality gwleidyddol, dyn ni'n sylwi Plaid Cymru yn Llundain, mae'n bwysig iawn i ni gael ein presenoldeb neu cael rhywbeth i fewn i'r wasg Prydeinig, achos mae'n adlewyrchu yn ôl ar cynulleidfa a hangach yn ôl yng Nghymru. A bod ni'n gweld newyddion yn mynd yn ddigidol ac yn fforddiadwy trwy wneud hynny, mae rhywun hefyd yn gwybod, mae cyfathrebu digidol yn tueddu i fod at cynulleidfa mwy caeth. Ond mae hwnna'n digwydd yn gyffredinol beth bynnag. I Nation Cymru, mae'n wych bod Nation Cymru yn bodoli ynddo. Yndi, da ni gyd yn cytuno fo hynny, a dwi'n yn sôn am y ffigurau uchel iawn, Gareth. Ond jyst aros efo Lys, yma'n ymwneud bach. Pa mor anodd ydy ti gael cysylltiad efo newyddiadurwyr y lobby, ti'n bod, yr ffyrdd mwy traddodiadol o newyddiaduraeth, dwi'n feddwl rwan, eto nôl i'r prif bapura Saesnig? Wel, sicr, o ran gwleidyddiaeth, mi ydyn ni yn nifer bach iawn o aelodau da ni yn San Steffan. Felly, ar y degau, mae rhywun yn gorfod bod yn perthyn i grwpiau eraill, neu mae rhywun yn gorfod bod yn effro iawn i be di'r straeon ar y funud sy'n tueddu, y risg o hynny ydy bod rhywun yn tueddu fynd yn adweithiol. Ac un o'r pethau dwi wedi bod gyda'n aelodau ydy wneud yn siŵr bod ni'n ymdrechu, dwi'n siŵr bod ni'n llwyddo tramser i gadw'r cydbwysedd rhwng sicrhau bod yna presenoldeb a bod enw Plaid Cymru yn adlewyrchu yn ôl i Gymru, ar y ffaith mae hwnna'n cael, a wneud yn siŵr bod ni'n gwneud y gwaith caib ar raw, sef pwrpas bydolaeth Plaid Cymru os liciwch chi, o ddatganoli i fyny i'r neges mawr yma am codi hyder, am annibyniaeth, am yr holl bethau dos yn pleid eraill yn mynd i gwneud o'n ni. Ond mae yna falans fanna o sut ydych chi'n defnyddio'r llwyfan San Steffan. Cos os dim dwywaith, mae llwyfan San Steffan gymaint yn fwy grymus na mae llwyfan y Senedd. Sut da ni efo'r ychydig o adnoddau sydd gennym ni yn gwneud y defnydd gorau hynny. Diolch am hynna. Dwi'n siŵr bod yna sesiwn gyfan i'w gwneud dim ond ar newyddiaduraeth hefyd, dwi'n siŵr rhyw ben. Ni ddod yn ôl ar drywydd y busnes Prydeindod mae eto o ran. O Seimon dwi'n meddwl yn sôn bod mwy nag un math o Prydeindod. Sa'ch chi'n ehangu ar hynna, Seimon? Sut fatha, da ni'n sôn am Prydeindod gwleidyddol, cymdeithasol, ieithyddol, wrth gwrs. Be ydy'r gwahanol fatha yma? Wel, mae'n tri gwahanol math, hynny yw byddwn ni'n tybio. Mae math o Prydeindod politicaidd sydd yn adlewyrchu buddiannau craidd y wladwriaeth Prydeinig, sef rhannau cyfoethog o Loegr. Mae hynny'n amlwg.
Wedyn mae hen syniad yma yn y diwylliant Cymraeg sydd yn mynd nôl ys canryddoedd. Mae Cymru oedd y hen Brydeinwyr ac tydi hynny ddim yn arbennig o bywerus yn y diwylliant Cymraeg erbyn hyn, ond mae wedi bod yn bywerus yn hanesyddol. Mae'n esbonio llawer iawn ynglyn â Lloyd George, enghraifft, dwi'n meddwl, y penderfyniad Lloyd George i gefnu a Cymru ddydd yn y dull nath o. Ond mae yno o dan y wyneb. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig sylwi o safon cenedlaetholgar, mae perthynas Cymru hefo Lloegr a'r Alban hefo Lloegr yn sylfaenol wahanol. Mae'n sylfaenol wahanol. A mae hynny, wrth gwrs, yn dod y drydydd diffiniad wedyn o Prydeindod, sef ynys. Ac mae jyst yn digwydd bod o ran ein deiryddiaeth ni fel gwlad. Mae lot iawn o poblogaeth ni yn byw yn agos at y ffin. Mae yna dinasoedd yn Lloegr, Bryste, Manceinion Lerpwl sy'n agos at y ffin. Da ni ddim o bell a hynny o Lunden, os da chi'n byw yn y de felly. Mae pethau felly, of course, wedi codi'r posibiliad. Pobl di meddwl o wahanol adegau, of course, gallen nhw elwa y gyfoeth Lloegr, gan bod ni mor agos ato fo. So mae pethau mae'n ymdrybeiddi, ac i raddau helaeth, dyna yw y trafodiad gwleidyddol cyfredol yn dydi, rhwng Plaid Cymru a Blaid Lafur a Blaid Gydwadol, i gyd yn cydio mewn gwahanol fohongliadau o beth ydy Prydeindod felly. A dyna lle dyn ni arni. Dwi eisiau dod nôl at hynny fyd nes ymlaen, y syniad yma bod y mathau gwahanol o Prydeindod, mae'n apelio mewn ffyrdd gwahanol i'r prif bleidiau, os liciwch chi. Mae'n nhw'n un diddorol, mae'n waith ymchwil wedi wneud yn does niweddar am hynny fyd. At Gareth, wyt ti'n gytuno fo'r tri diffiniad yna'r tri gwahanol Prydeindod sy'n bodoli? Wel, yn sicr, sy'n ni ddim yn angytuno. Beth sy'n diddorol i fi ydy gweld sut mae dros y blynyddoedd bod Cymru Cymraeg i gychwyn hefo wedi wfftio Prydeindod. Os ti'n edrych nôl at hanes Cymru a fydd Simon yn gyfarwydd iawn efo hyn, gorsedd y beirdd Ynys Prydain oedd gen i wrth gwrs, a rwan mae wedi newid i gorsedd Cymru, a dwi'n meddwl bod hynny yn wfftio y sens yma o Prydeindod fel ehangiad o Saesnigrwydd, a dwi'n gwybod bod Simon ddim yn cytuno efo'r penderfyniad yma, achos bod o'n teimlo bod ni'n colli ein hanes mewn ffordd, a i ddeud y gwir, dwi ar y ffens, achos mewn un ffordd dwi'n hoffi'r tradoddiad yma, dwi'n meddwl bod o'n bwysig, ond hefyd ellai ddeall yn iawn y teimlad yma o isio wfftio y dehongliad arall yma o Prydeindod, a edrych nôl at pryd nath Charles gael ei gyroni yng Nghaernarfon, oedd y gorsedd yn rhan o'r seremoni yna. Dwi'n meddwl fysa fo'n digwydd dyddiau yma. Felly dwi'n meddwl bod Cymru Cymraeg ar y cyfan, ddim pawb wrth gwrs, wedi wfftio y dehongliad yma o Prydeindod fel ehangiad o Saesnigrwydd. A dwi'n meddwl bod hynny yn mynd tu hwnt i Gymru Cymraeg, a bod o'n mynd tu hwnt i Plaid Cymru, a bod y dehongliad yma o Gymreictod ar ben ei hun mewn ffordd yn rhywbeth sydd yn cryfhau fel ymateb. A Lys, os gael ofyn i ti wisgo dy het Llundeinig bron yna o ar Gymru o Lundan, ydy hwnna'n taro deuddeg i ti hefyd? Wel, yr un math arall o Prydeindod fyswn ni'n licio codi, mae hyn o safpwynt Saesnigrwydd, ydy'r teimlad yn ymwedig ar y chwith, bod yna bobl sydd yn ymhell gyda ideoleg y chwith. Diffiniwch chi'n yn Saesnig yn mynd â chi i dir genedlaetholdeb Saesnig asgell dde pell. A mi fydd yna yn sicr o'n cynhedlaeth i, fydd yn diffinio hunan o Lunden yn gyntall yn Brydeinwyr, sydd yn wahanol profiad dwi'n am yn llwyr i pan dyn ni'n sôn, i o'r gyffredinoli, mi fedrwch chi weld gwahaniaeth rhwng hynny a'r profiad o bobl fydda'n diffinio hunan yn Brydeinwyr wan hyn. I fynd yn ôl i llyfr Henderson a Wyn Jones, mae'r sôn am Saesnigrwydd i diffiniad nhw hefyd yn cael ei nodweddu gan ofyn astronwyr neu atgasedd tuag at astronwyr,
a gydag elfen o hiliaeth. Ac elfen, wrth gwrs, o nostalgia. Da dwi'n defnyddio diffiniad nhw fan hyn. Un peth dwi'n meddwl bod ni ddim wedi cyfeirio ato fod, a dwi'n meddwl ddylwn ni, o ran cyd-destun datblygu genedlaetholdeb yng Nghymru, wrth gwrs, ydy sut mae Prydeindod yn cael ei ystyried yn Iwerddon. A dyma mae'r ffordd haws yn hanesyddol wedi defnyddio y term sarhaus na West Brit yn Iwerddon. Felly mae yna deimlad os ydych chi'n gwahanu eich hun yn oddi wrth yr ymhorodraeth Prydeinig a'r holl sy'n dod yn ei sgil o, mae beidio bod, mae galw rhywun yn West Brit, felly yn ffwrdd dweud bod nhw'n wahanol i'r hyn ydych chi'n arddo, ych chi'n. Mae hynna'n ddiddorol. Ydy o'n wir hefyd, mae yna nifer mawr o Gymru'n does, dwi'n siŵr yn gweld y syniad o hunaniaeth Prydeinig. Mae yn wrthyn iawn iddyn nhw. Pa mor gry ydy hynna, Simon, i'w weld? Wel, yn amlwg mae'n gry iawn ymysg carfan o'r boblogaeth Gymreig, y boblogaeth Cymreig hiaith yn benodol. Dwi'n meddwl bod y fatl genedlaetholgar wedi ennill ei thlwy, felly wedi ennill ei bri yn y gymuned Gymreig hiaith. Mae yna cwestiwn y dwys i ofyn ynglyn â beth i wneud hefo Prydeindod o safbwynt cenedlaetholdeb, tas ni beth mewn referendwm annibyniaeth. Mi allwch chi fatle bod na gymaint o bobl yng Nghymru hefo hunaniaeth Prydeinig, ella mae ffordd orau o gael rhyw fath o ennill referendwm felly fysa coleddu neu o leia bod yn oddefgar o rai mathau o Prydeindod. Enghraifft, allwn ni cael dinesyfiaeth Prydeinig pa bai Cymru yn annibynnol. Yn hytrach na fo pobl yn teimlo bod nhw wedi colli rhywbeth sy'n bwysig iawn iddyn nhw fath mi nath hanner ein poblogaeth teimlo bod nhw wedi colli rhywbeth pwysig iawn ar ôl Brexit a colli referendwm a Ewrop. Mae yna fedleion y fyna. Dwi ddim yn convinced bob tro, nid pwynt gwleidyddol yw hyn gyda llaw yn pwynt hanesyddol a hangach. Dwi ddim yn convinced bob tro mae y safbwynt mwyaf caled, mwyaf pur ynglyn â pancyd yma ydy'r un sy'n mwyaf tebygol o fod yn rhywbeth y gellid ei dilifro. Dwi'n meddwl y bydd rhaid i'r mudiad annibyniaeth dod i dilefra hefo rhyw fath o Prydeindod. Ellwch chi ddim bod yn lladd a drac yr undeb, lladd yr Frenhines, lladd a tîm 3B yn Olympics, lladd y hyn, llall ac arall, a wedyn disgwyl y bobl yma jyst troi allan y pleidleisio drostoch chi mewn referendwm. Dydy bywyd ddim yn gweithio fel yna. Felly, mae yna drafodaeth i gael ynglyn â sut i handlo hynny. Mae'n aml heinog. Oedd Liz yn gywir ynglyn â teimladau yn Llundain yn benodol, ac ymysg lle rhyfedd ethnic yn benodol yn Llundain, mae'r teimlad yma o ran Prydeindod. Dyna, of course, oedd yn gwneud Euros a Lloegr yn ffeinal Euros mor ddiddorol oherwydd oedd hi'n clash tu fewn i diwylliant Saesneg rhwng y adain fe, wel, hiliol os yni'n onest, a wedyn, of course, tîm gwych Lloegr, chwaraewyr di, hefyd sawl chwaraewr, Mr Cain yr enghraifft, Gwyddel o'r ail genhedlaeth. Fyswn ni ddim wedi colli deigren tas y Lloegr wedi ennill hwnnw a deud y gwir. Dwi'n meddwl sydd wedi bod yn beth da iawn i ddatblygu'r Lloegr as ei hyd yma. Ond mae fy ffrind yn edliw hyn i fi weithiau fy nghefnogaeth dawel i dîm pêl-droed Lloegr. Felly dim mwy am hynny gyda fi. Na, o'n i'n di arwain ti'r cyfeiriad yna deud y gwir, jyst i ysgafnhau'r sgwrs am funud bach. Dwi eisiau dod yn ôl at annibyniaeth yn munud. Ond jyst ar y busnes chwaraeon mae'n benodol, mae'n ddiddorol iawn dydy. Dwi'n cofio'n hun yn 10 oed yn 1966, dyna mae'n dweud faint i'n oed i'r wan, ond dyna ni, yn cefnogi Lloegr yn nghwpan y byd. A dyna ddim dadleuon adag hynny o gwbl. A dwi'n siŵr ta hynny ddim yn hollol, oedd o ddim yn wir yn agoedd yn yr Euros yn sicr o ran cefnogaeth. Lle wyt ti'n gweld hynna? Na i ofyn i Liz a Gareth hefyd, jyst aros efo ti am eiliad. Lle wyt ti'n gweld y ddeuoliaeth mae rhwng gallu cefnogi Lloegr mewn cystadlaethau fel yr Euros ac ati, ond eto bod yn Gymro pybyr hefyd? Wel, dwi'n cefnogi Cymru yn de. Ac dwi mond hefo teimladau cynnes y tîm cenedlaethol Lloegr achos gwrs gesio magu yn Lloegr. So ffrindiau fi gyd yn cefnogi Lloegr. So neu rhoi hynny o neilltu. O safbwynt Cymro hefo hunaniaeth Gymreig yn unig sydd yn byw yng Nghymru, dos na ddim un rheswm penodol pam dylsyn nhw cefnogi Lloegr. Dylsyn nhw dangos pach tuag at Lloegr, oedd nhw'n dangos pach at Ffrainc, yr Eidal, yr Almaen, y poblad arall, of course, yn y byd, ac yn Ewrop, ond does dim rhaid ymestyn cefnogaeth. Mae hynny'n amlwg. Y beth pwysig dwi'n credu,
yn y Gymru newydd sy'n cael ei chreu ydy fod pawb hefo yn teimlo bod nhw'n gallu mynegu eu hunaniaeth yn ôl eu dymuniad, ac dyna sydd fwy tebyg o arwain at bleidlais gadarnhaol mewn referendwm annibyniaeth hefyd, dwi'n meddwl. Rwy'n ni at hynny'n yma. Lys, o ran ochr chwaraeon yma, lle ti'n eistedd ar hwnna? Mae bod yn onest, o'n i'n gweld tîm Lloegr a'i reolwr nhw. A sut oedd y banner San Siwr yn cael ei defnyddio. Bron yn dechrau esgwr ar Saesnigrwydd wrach Prydeiindod, ond sy'n sicr Saesnigrwydd, ni'n sôn am Lloegr fan hyn. Oedd na egin rhywbeth oedd yn codi gobaith ar rywun fanna, achos oedd nhw'n mynd yn erbyn ragfarn peth o'i cefnogwyr nhw wrth gymryd y lun, a mi oedd llythyr Gareth Southgate ynglyn â hynny. O'n i'n edmygu nhw yn fawr, ac o'n i'n teimlo dros y chwaraewyr ifanc, achos o'n i'n gwybod be oedd yn mynd i ddod. Ond oedd o'n teimlo am unwaith bod yna egin gobaith yn fanna. I ddod yn ôl i Gymru, mae'r ddawn am unrhyw fath o cenedlaetholdeb sydd yn arddel, beth ydych chi'n dweud, goddef garwch. A funud ydych chi'n sôn am pedigrees bobl. A mae hyn rhywbeth, dwi wedi cael profiad ohono fan hyn. Mae ngenod i wedi cael athrawes, no'n i cadw fy mor neutral a hynny, yn deud wrthyn nhw, byddwch chi beth yn siaradwyr Cymraeg go iawn, achos dych dau rieni chi ddim yn siarad Cymraeg fel iaith gyntaf. Mae rhywbeth fel yna'n ynghyfforddi fi. Ond mae'n ynghyfforddi fi yng Nghymru a mae'n ynghyfforddi fi yn Lloegr. Mae'r unigolyn yn arddel fel eu gwerthoedd nhw, y cymuned maen nhw'n caru, yr ardal lle maen nhw'n dewis byw i bywydau nhw gorau fedrwn nhw. Mae'r rheini gyd yn cyfri. A dydy pedigree fi mond yn perthyn i sut ydych chi'n brwydio anifeiliad. Mae'n gwirionedd. A mae unrhyw beth arall wedyn ydych chi'n mynd i'r asgell dde, a mae yna bethau peryglus iawn yn deillio ohono fo. A Gareth yn fyr ar yr ochr chwaraeon, mae be di dyfarn di? Wel, mi oedd yna rhyw demtasiwn i gefnogi Lloegr. Dwi'n hoff o Southgate, dwi'n hoff o'i dîm, hoff o Marcus Rashford ac yn y blaen, ond nes i ddim rhoi mewn i'r temtasiwn yna. Y rheswm mwyaf am hynny oedd ymddygiad y wasg yn Lloegr, y wasg Prydeinig, a bod nhw'n bron yn trio gorfodi pobl yng Nghymru i gefnogi nhw. A ymateb yn erbyn hynny oedd nhw. A wedyn ti'n edrych ar tudalennau blaen, y papurau newydd yng Nghymru, a ddim Cymru sydd ar y tudalen blaen, ond tîm Lloegr. A mae hynny'n rhywbeth sy'n corddi, rili. A wedyn dydy popeth gwych am y tîm penodol yma Lloegr ddim wedi goroesi hynny i fi, beth bynnag. Diolch. Oce, ddod i'r busnes annibyniaeth yma rwan, efo rhyw chwarter awr i fynd, dwi'n siŵr. Y twf am poblogrwydd yn does y syniad annibyniaeth, da ni wedi gweld hynny yn tyfu dros y misoedd blynyddoedd diwethaf yma hefyd. Ydy o'n bosib, a na i ofyn i Lys gyntaf allan fan hyn, ydy o'n bosib teimlo'n Prydeinig, ond ar yr un pryd yn cefnogi annibyniaeth i Gymru? Wrth gwrs i fod. Wrth gwrs i fod. Achos dydy hunaniaeth rwy'n ddim yn daclus nag yn cael ei ddiffinio. Mi ydych chi yn arddel a ydych chi'n gweld gwerth. Ond mae'r cymhariaeth wy'n neud gyda bobl ydy edrychwch ar y Werddon. Hyd yn oed os ydych chi'n mynd yn ôl i'r ugeinia, oedd yn bosib, mae bobl o'r adeg hynny, o'r Free State, o'r adeg hynny ymlaen yn gallu dal teithio fan hyn yn ddirwystr, gweithio yn ddirwystr, symud arian yn ddirwystr. Rwan hyn efo protocol Gogledd y Werddon, mae'r cydnabyddiaeth fanna bod yr unigolyn efo mwy nag un hunaniaeth, ac eich chi gadw heddwch yn y sefyllfa eithriadol o anodd hynna, mae rhaid i chi ffindio offerynnau i cydnabod hynny. Ac hyd yn oed, os yn edrych ar Scandinavia. Y problem yn gwleidyddiaeth ni ym Mhrydain ydyn ni'n gweld pob dim trwy lens Lloegr. A'r eithriadaeth Lloegr, os liciwch chi. Mae dyma'r unig ffordd o'i wneud o. Ond y funud ydych chi'n dechrau edrych ddim yn bell o gwbl, bod yn onest, mae Brydeinas Werddon yn nes i fi fan hyn am ar Llundain yn amlwg. Mae gen i ni gymhariaethau mond yn ei beidio bod yn gaeth i gael yn blincro gan ffwr San Steffan o weld y byd. I droi'r cwestiwn rownd falle, Seimon, ydy ffaith bod chi'n gefnogwr, rhywun yn chi'n benodol, ond rhywun yn gefnogwr brwd dros annibyniaeth, yn cael drws falle ar y syniad o Prydeindod hefyd, bod yr syniad annibyniaeth mae mor gry? Wel, mae yna dyndra. Yn amlwg mae yna dyndra oherwydd
mae Mudiad Cenedlaethol wedi dadlau ers hanner canrif a bod Prydeindod yn newidiol, a wedyn, wrth gwrs, mae gen bobl hunaniaeth Prydeinig, ond mi ydyn ni lle ydyn ni. O ran symud ymlaen, dwi'n am y bydd dau beth yn bwysig mewn referendwm annibyniaeth. Un ydy cwestiwn economaidd, ydy Cymru'n gallu fforddio bod yn annibynnol, ydy'n gallu talu pensiynau, ac yn y blaen, ac yn y blaen. So mae angen tymor canolig, mae angen i Mudiad Cenedlaethol wneud gwaith o fyna, oedd wneud does dim pwynt cael referendwm os yw'n jyst mynd i collapsio yn ystod referendwm. Yr ail beth wedyn ydy ein hagwedd ni, nid cymaint y bobl o Loegr. Dwi'n meddwl bod y Mudiad Cenedlaethol wedi gwneud gwaith addechog a deud y gwir o ran cynhwysedd o safbwynt Saeson sy'n byw yng Nghymru. Mae hyn wedi bod yn rhywbeth sydd wedi bod yn mynd ymlaen yn y Mudiad Cenedlaethol ers y 70au a'r 80au. Ond weithiau, does ni ddim gymaint i ddealltwriaeth fod pobl hefo y peth Prydeinig yma sydd ddim yn genedligrwydd fel y cyfryw, ond sydd yn dal yn bwysig iddyn nhw. Mae gennym ni bobl yn teuluoedd, y ffrindiau chydnabod yn byw yng Nghymru ac yn byw yn Lloegr. Mae hyn yn wir am mwyafrif helaeth yn poblogaeth ni. Mae'n amlwg felly, os ydym ni'n cael annibyniaeth, bydd ein annibyniaeth ni yn ei hagwedd ni at weddill Prydain yn gorfod bod yn arbennig o feddal, oherwydd byddwn ni'n dymuno yn sicr cael ffin o gored, byddwn ni'n gorfod cael dinasyriaeth ar y cyd, neu byddwn ni'n gorfod rhoi dinasyriaeth allan i lot iawn o bobl, os ydym ni'n mynd am dinasyriaeth Cymreig a Saesneg. A mae pobl yn gweithio dros y ffin ac yn teithio yn ôl ac ymlaen, ac ati. Dwi ddim yn beirniadu Mudiad Cenedlaethol o gwbl, achos mae pob mudiad yn dod allan o'i hanes deallusol ei hun, ond at y tymor canolig, dwi yn meddwl mae hyn yn rhywbeth da ni angen meddwl yn ei gylcho. A ydy sut bysa Prydeindod yn chwarae mewn referendwm, a beth gallwn ni'n wneud. Bwrw felly, pe bai referendwm bysa hi ymhen 5 i 10 mlynedd efallai. Mae'n digon amser i wneud hynny, i ail-greu narratif yna o bosib. Mae'r gair, mae'r term annibyniaeth yn dydi'n gallu bod yn rhanedig, os liciwch chi'n gallu corddi rhai bobl. Jyst o'i at Gareth am miliad, o'n i'n gwrando ar Richard Wyn Jones yn ddiweddar yn sôn am effaith y gair yma, neu'r term yma, ar y gwahanol bleidiau yng Nghymru. Gareth, wyt ti di edrych ar yr adroddiad yna? Sut oedd o'n ymddangos oedd yn cael effaith ar y pleidiau? Wel, os mae rhywun yn edrych ar y data, ar y cyfan mae Cymru Cymraeg a pobl sy'n cefnogi Plaid Cymru, mae nhw'n dueddol o deimlo yn Gymraeg yn unig. Mae pobl sydd yn cefnogi Llafur a Marc Drakeford yn dueddol o deimlo yn Prydeinig ac yn Gymraeg, a mae pobl sy'n cefnogi ceidwadwyr yn dueddol o deimlo yn Prydeinig yn unig neu rhai yn Saesneg. A os mae y mudiad annibyniaeth am ennill, mae nhw angen ennill drosodd y llafurwyr yna, y bobl sydd yn teimlo yn Gymraeg ac yn Prydeinig, a felly mae yna 2 ffordd o wneud hynny, dwi'n meddwl. Unau, mae nhw'n newid y ffordd maen nhw'n teimlo amdani hunain, a neud nhw'n teimlo'n mwy Cymraeg, sy'n eitha anodd yn fy marn i, neu fel nath Seimon sôn yn gynharach, mae angen diffiniad eitha meddal mwyn atynnu nhw at y mudiad annibyniaeth. A Liz, i Blaid Cymru rwan, a dwi'n eisiau mynd ar ôl canlyniad yr etholiad yn benodol a'i llwyddiant neu fethiant oedd hynny beth bynnag, ond i ba radda, da chi'n meddwl oedd bod ffaith bod annibyniaeth am y tro cyntaf, dwi'n meddwl yn hanes y blaid, a frig yr agenda yn doedd, yn ystod yr ymgyrchu. Faint o effaith oedd hynny wedi gael ar bleidleiswyr, falle oedd yn troi at Blaid Cymru ar adegau yn y gorffennol, ond fysa nhw ddim wedi gwneud rwan oherwydd y gair annibyniaeth yna? Ar yr un pryd oedden ni'n hyd-destun etholiad Covid, a mae'r holl 2 beth fan'na. Ar y naill llaw, mae'n anodd, oedd yn fwy anodd byth, dwi'n gwybod bod Plaid Cymru o hyd yn sôn am hyn, ond oedd hi'n fwy anodd byth i dorri trodd, oedd y modd i fod yn bresennol yn stafell ffyw bobl ddim yn yr un fath. Ac yn ail, a gyda hynny,
oedd angen neges clir iawn ar Blaid Cymru. Rhaid i ni fynd yn ôl i bel, ni'n sôn amdano fo efo'r was Prydeinig cynt. Mae rhaid i chi ffindio rhywbeth i droi trodd. Neu os ydych chi jyst yn nuanced ac yn cytuno efo pawb a llall, does gennych chi ddim neges i ddod trodd. Ac yn drydydd, mi oedd un adeg o bobl yn ofn newid. Felly, i raddau, dwi'n meddwl i ni, oedden ni mewn cylch. Da ni dal i ddehongli hyn, ond oedden ni mewn cylch lle dwi ddim yn meddwl byddwn ni wedi gallu behafio'n wahanol mi fyddwn ni wedi dymuno sy'r canlyniad yn well o'i herwydd o, ond dwi ddim yn syni o'i herwydd o. I fi gyda annibyniaeth a gyda Cymru, dwi'n meddwl, a gyda yng nghefndir i, a falle i raddau beth tebyg i cefndir Simon hefyd, yr hyn dyn ni angen gwneud ydy ffindio beth sydd yn gyffredin rhwngddo ni, i ni beidio fyd disgyn i fewn i trap yr asgell chwith, mae ddewch i fi, gwleidyddiaeth asgell chwith, lle mae rhaid i chi gytuno ar bob un pwynt, nes bod chi'n angytuno rhywbeth, a wedyn chi wedi gelyn pen ar byd i gyd. Mae rhaid ni ffindio ffordd o adeiladu y cytundeb gweitha neu gyda'r anghytundeb. Mae rhaid ni beidio cael yn tynnu ar gyfeiliwr gyda rai o'r pwyntiau sy'n mynd i fod yn fanna. Ac dwi'n meddwl i fi hefyd, mae'r deyryddiaeth Cymru yn bwysig. Mae pawb sydd yn byw yma, neu sydd efo cysylltiau cry sy'n dod yn ôl i fan hyn. Falle lle mae'r agwedd Prydeindod, lle mae Simon Gennell, lle dwi'n anghytuno i raddau. Mae bod yn perthyn i'r llibart yma o dir o petai, a'ch dyhead chi i'r gorau rwan hyn ac i'r dyfodol ac a bod yn gyfrifol am y datblygiad hynna. A dyna di, a mae negesaeth y cryf i geirwadwyr hynna hefyd. Bo chi ddim yn mynd ar ofyn i San Steffan, bo gennych chi'r hyder i adeiladu eich dyfodol chi eich hunan. Dyna di y gobaith sydd genna i ni oresgyn yr anghytundebau, falle hyd yn oed yn drawsbleidiol, i ni gryfhau y modd ni i liwio'n dyfodol yn hunan, sef annibyniaeth. Mae'r cloc yn raddol gyron i rwan, felly swn i cael gofyn jyst i'ch tri o edrych ymlaen ar ddiwedd sgwrs fan am annibyniaeth. Falle na ddaw annibyniaeth am flynyddoedd lawar o bosib yn meddwl rhai. Be di'r berthynas sydd yn mynd i fod rhwngtha ni yng Nghymru a'r berthynas ma fo Prydain? Da chi'n meddwl dros y blynyddoedd nesaf? Na i ddechrau fo Gareth a ddoi at Simon ac adlys i gloi. Wel, i raddau heleth, mae o'n dibynnu ar beth sydd am fod yn digwydd yn Lloegr yn San Steffan, be mae Boris Johnson yn gwneud, a be mae'n edrych fel ar y funud ydy bod nhw am fod yn defnyddio be maen nhw'n galw'r muscular unionism, lle maen nhw'n cymryd pwerau ffwrdd o'r Senedd, lle maen nhw'n gwthio Jack yr Undeb lawr corn gwddw Cymru, a wedyn dwi'n disgwyl i hynny barhau. Dwi'n rili'n disgwyl i Boris Johnson wrando ar Mark Drakeford. Mae Mark Drakeford yn deud lot o bethau synhwyrol a call, ond dydy Boris Johnson ddim yn berson sy'n gwrando i bethau synhwyrol a call. A felly dwi'n disgwyl i'r dynamic yma barhau, a fydd o'n ddiddorol iawn gweld sut mae'r llywodraeth yng Nghymru yn delio hefo hynny. Simon, y berthynas mae rhwng Llywodraeth Cymru a Llywodraeth Boris Johnson fel mae rwan. Sut wyt ti'n gweld hynny'n datblygu rwan i gloi? Wel, yn eironig, dwi'n meddwl bod y mudiad annibyniaeth wedi arafu rhywfaint. Dwi actually meddwl bod hynny'n beth da, achos dwi'n meddwl pe bawn ni wedi cynnal referendum ymhen blwyddyn i fwy, byddwn ni wedi colli. A dwi'n meddwl byddwn ni wedi colli'n drwm, a fysa peth wedi diflannu yn byth. Felly, da ni dal yn y gêm, dyna byswn ni dweud wrth genedlaetholwyr, da chi dal yn y gêm, sydd bob tro yn well na peidio bod yn y gêm. Dwi'n meddwl bod yna ddau bosibiliad. Dwi'n meddwl bod annibyniaeth yn bosib, oherwydd bod Boris Johnson, neu olynydd Boris Johnson, jyst yn chwythu Prydain i ebargofiant, penderfyniad Lloegr yn y bôn. Neu, dydy hi ddim yn amhosib gewn ni cyfnod debyg i gyfnod Thatcher yn yr 80au, sef bod ni nawr yn wynebu 10, neu 15 mlynedd o Llywodraeth Geidwadol, bydd hi'n ddiflas i ni gyd, wrth gwrs. Da ni dod allan yr ochr arall, mi fydd yna rhyw fath o lywodraeth adain chwith yn Prydain yn y 2030au, a bydd hwnna wedyn yn ceisio creu rhyw fath o Prydain ffederal. Da ni ddim yn gwybod, da ni ddim yn gallu gweld dyfodol, y cwbl mae pobl yn gallu wneud ydy ceisio creu y dyfodol. Maen nhw'n dymuno i weld.
A Liz, yng nghoridorau grym San Steffan, sut wyt ti'n gweld y berthynas yma yn datblygu os o gwbl rhwng y llywodraethau? Dwi ddim yn ei weld yn datblygu, ac mae'r pwynt yn mynd i ddod, dwi'n gobeithio efo cyfnogwyr lu llafur, bod nhw'n mynd i weld y gwahaniaeth rhwng deud bod chi eisiau mwy o pwerau a cwyno am hyn di San Steffan ddim yn roed i chi, ac actually wneud rhywbeth amdano fo. Mae gen i ni llywodraeth lafur yng Nghymru sydd wedi gofyn am ddatganoli cyfiawnder. Dwi'n meddwl bod hwnna ar radar, wel, dwi wedi siarad yn efo aelodau seneddol Cymreig llafur yn Llundain, a dyn nhw ddim eisiau codi fo yn San Steffan. Mi na i godi fo efo David Lammy efo rai o'r llywaryddion. Ond dwi'n meddwl, un o jobs mwy o pleserus gynnau ar hyn o bryd rwan ydy gweithio dwedwch ni efo un debau cyfiawnder yng Nghymru a dweud wlwch beth ni'n gallu gwneud yn wahanol rwan hyn. A cydio yn adroddiad yr arglwydd John Thomas am cyfiawnder yng Nghymru, wlwch sy'n gennym ni bach mwy o pwerau sy'n ni'n gallu gwneud hyn. Wlwch sy'n gennym ni mwy o pwerau sy'r cyfan wedi datganoli, a nid wneud o'r sail cyfansoddiadol, ond yr hyn da ni'n gallu gwneud yn well i ni fan hyn. So hwnna di'r, sy'n dicioch chi, y job o beunyddiol o ddydd i ddydd. Wedyn y job o ran annibyniaeth ydy cydio hynna a deud y stori wrth yn hunan yn llawer cryfach o sut da ni'n gallu bod, yn lle bod ni'n mynd ar gwyno i bobl eraill, sut da ni hefyd yn gallu gwneud y llun mawr. Wy'n cytuno'n llwyr efo Simon o ran pensiynau a taliadau, achos hynna sy'n mynd i benderfynu rhywun ydw i'n gallu fforddio ymddeol a'i peidio. Mae rhaid ni wneud job o waith a ddehongli hynny, ond mae rhaid ni hefyd bod yn effro i'r ffaith bod y berniadaeth o annibyniaeth o hyd yn dod trwy'r lens Saesnig na. A mae rhaid i chi gwestiynu aeth lot o bethau cyn bod chi'n cael bobl i ddechrau meddwl, dyn ni ddim yn gorau bod yn talu gymaint am amddiffyn er enghraifft, dyn ni ddim yn gorau bod yn talu gymaint am Trident, dyn ni ddim yn gorau talu am gymaint o bolisi eraill. Mae'n weithio ar bob un lefel sydd gennym ni. Mae'n waith i ben draw sy'n gyffroes, ond mae rhaid i fi ddweud, dwi yn ysu, nid eto am referendum, dim eto, ond dwi'n ysu am ysbryd Yes Cymru yn ôl, achos oedd y reini yn codi calon, oedd y reini yn wych. Wel, nhw'n i orffan ar hynna. Diolch yn fawr i chi. Digon i Cnoi Cil yn does wythnos Steddfod. Mae'n biti bod ni'n gallu gwneud hynny ar faes traddodiadol, ond mi ddaw hynny, dwi'n siŵr, y flwyddyn nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi'n eich amser praw yma a'r cyfraniad arbennig yn y trio na chi. Diolch yn fawr. Diolch yn galon. Diolch yn fawr.